Azul fell-akent, fell-awen anda ma tellam. Ilmend n useggas amaynut, aseggas n Yimaziɣen, aseggas-nneɣ 2975, ssarameɣ i yal yiwet, i yal yiwen ad yaweḍ lebɣi-ines, talwit, tayri, tazmert d wayen yakk yessaram di tudert-is. Aseggas-nneɣ icudd ɣer tfellaḥt, mebla ma ttuɣ ayen yessaram ufellaḥ. Nessaram ad ilin waman, ad terwu lqaɛa, ad tili ṣṣaba d lɣella. Ssarameɣ kra yellan d amuḍin, ad s-d-yefk Rebbi ḥellu s lɛejlan, aẓawali ad t-id-yerẓeq Sidi Rebbi, win yellan d ameḥbus, ssarameɣ ad yaf tilelli-s, ad yeqqel s axxam-is. Nettwali ddunit ur tessefraḥ ara, tecɛel tmest di yal tama, idammen ttazzalen, yeqwa lbaṭel d tkerkas, yeqwa lbaṭel d tḥeqranit. Ssarameɣ yakk annect-agi-nni ad yeḥbes di ddunit merra, d talwit ara d-yuɣalen. Tayri ad tezdeɣ ulawen, talsa ad taf iman-is. Tanemmirt, ihi aseggas ameggaz, yennayer aseɛdi.